นี่ไง มึงตายไปซะ keej npaum, tais qha thi lawm. Tuag tiag los tuag dag zoo li siav lub kawg li os. Ntxim tuag ntag na, yog ntag na. Mus nug poj qaib tso, ua cas hnub no poj qaib tseem tsis tuaj thiab? Poj qaib mus qhov twg los yog tias poj qaib tsis mus lawm? Mus nug seb tag kis poj qaib puas rov qab mus tso, thiaj li yuav paub mus tos kev seb poj qaib mus txoj kev twg. Khuv xim kawg ne, hnub no poj qaib tseem tsis tuaj, tau zoo tshaib ib hnub no thiab. Poj qaib puas nyob tsev ne? Sim hu seb, zoo nkaus li qhov rooj tseem qhib thiab. Poj qaib, poj qaib, koj puas nyob hauv tsev na? Koj puas nyob hauv tsev os? Tawm tuaj kuv hais koj. Koj tuaj los? Koj tuaj muaj lawm dab tsi os? Tsis muaj tsi os, kuv lam tuaj nug koj seb zoo nkaus tsis pom koj mus xa tshais rau lau qaib noj, koj puas mus na? Tag kis ne koj ho puas mus thiab na? Hnub no kuv mus kawg mas, tab sis ntshe kuv mus ntxov ntxov es koj tsis pom xwb os. Es tag kis ne yog tias koj mus ne, es koj mus txoj kev twg os? Tag kis kuv mus ces kuv mus txoj kev nram hav. Ua yog li ces qoom ib os, ces kuv muaj hauj lwm thiab ces kuv mus, lwm zaus kuv mam rov qab tuaj. Ua li mas, ces mus koj ho tuaj. Ces ib ntus no plias lus txawv luaj li ne. Ntshe tag kis txhob mus txoj kev nram hav, mus txoj kev pem toj seb. Ces pom qaib dag ntau thiab ntau zaus tuaj ces plis paub lauj. Plis zov tau ob tag kis ces tsis pom poj qaib tuaj ces plis paub tias poj qaib dag lawm. Ces plis thiaj li hloov mus zov txoj kev uas poj qaib tias poj qaib tsis mus lauj. Ua kuv yawm, cas plis yuav mus ntse thiab txaus ntshai luaj li os? Cas plis tseem paub thiab os kuv yawm? Txaus ntshai mas me tub, yawg thiaj hais rau koj hais tias kom txhob muaj mus ub mus no, tsam muaj tsov muaj plis muaj hma, lawv ua cas rau yus no ces thaum no ces yuav nyuaj me tub. Ua li mas kuv yawm, ces koj rov qab tham ntxiv rau wb mloog os. Tus niag cuam no ua cas nej tag kis quaj taug ntsej luaj li tsis tau zoo pw li. Cas neeg tsis tuaj muab tua kiag mus noj los cas kuv yuav laj mloog lauj. Xyov li tiag ua cas muaj ib hom niag neeg mas yeej tsis paub cai li no tiag. Yeej tsis paub tias yuav los kuam lwm tus lawm, yuav mus qw ua los vaj vaj rau pem rau nrad li. Tsis paub cai tshaj plaws li. Los quaj mas lwm tsob ntoo yeej tsis mus quaj ntag lauj, yeej tsis quaj tau qhov kom deb li ntag, quaj kiag tsob ntawm kuv qaum tsev no xwb ntag, kom tau taug ntsej rau kuv xwb ntag. Xuav tiag tiag. Kaj ntug sam nag hmo, poj qaib li cas ne? Poj qaib tias poj qaib mus txoj kev nram hav ntag no lauj. Poj qaib mas nws dag kuv ntag, nws tias nws txoj kev nram hav no mas nws mus txoj kev pem toj ntag. Npaj no kuv mus zov txoj kev pem toj mas ntsib xwb xwb. Nws tsuas yog li no xwb ntag. Poj qaib no cas xav tias kuv ruam na. Heev kawg tsuas dag tau kuv ob zaug xwb na, zaum thib peb no yeej dag tsis tau na. Zaum no yog tseem dag tau kuv thiab mas kuv tsis yog txiv neej yog kiag, muaj cai 100% li na. Mab nroo mus nrog, tsam ntsis poj qaib tuaj lawm ces ho dhau thiab ces tsis tau noj thiab, yus ho plawv yaim thiab. Sab kawg li, sab kawg li. Puas tau tuaj ne? Tsis tau hnov ntxhiab tsi. Ua tsis tau hnov ntxhiab poj qaib, tej zaum tsis tau tuaj na, tsis tau muaj tsi lawm. Mus nkaum pem tsob ntoo pem no tso, tos dej tuaj ces mos ntho ces muab tom kiag no xwb. Cas hnub no kuv yuav xav tshais mus rau lau qaib noj kuv pheej nyuaj siab ne. Nag hmo los cas npau suav tsis zoo kiag li thiab. Kav liam mas, tej zaum tsis muaj dab tsi os. Ces kuv xav tshais mus rau lau qaib noj tso kuv mam rov qab los. Zoo nkaus muaj neeg tuaj ne, leej twg tuaj ne? Ub, saib soj, pom qaib sov. Ub, yog tag tuaj txog ntawd sov. Nws xav tias kuv tsis paub no yom. Kuv paub kawg nws tuaj txoj kev no tiag sov. Ua khoom ntau, hnub no tau maj mam tsis pub ua khaub nrov li, tsis pub paj li ntag, qoom qoom xwb ntag. Pom no mas qoom xwb xwb lawm. Ua, tuaj txog lawm tiag tiag na, paub tias yawg na los pab kuv na. Kuv yuav txog pom qaib tiag tiag li ntag na. Pab kuv na, paub tias yawg na, kuv mam fij lub yeeb rau nej na. Kuv mam muab yawg nej ib leeg ib tug ncej puab ntag na paub na, los pab tiag tiag os. Plig koj sab, ua cas koj tsis zoo saib koj tseem ntog thiab na, koj daws khaub los yog koj ua cas na? Kuv raug koj sab thiab os, koj sawv puas tau? Koj sawv tsis tau no kuv tsa koj. Kuv txhom nas xwb, kuv mos tau nas kuv thiaj tsis sawv xwb, koj kav tsij mus, kuv tsis ua cas, tej no tsis muaj npaum hav tsi, koj kav tsij mus. Txhob txhawj txog kuv, es koj kav tsij txhawj koj tus kheej xwb, ua zoo saib thiab na. Los, puas yog mas? Es koj sawv puas tau tiag, koj sawv tsis tau ces kuv mam tsa koj mas. Ub, kuv hais tias tau ces tau mas, tsuag tsuag koj kav tsij mus, nas nti nti nas yuav dim thiab kuv yuav txhom nas thiab. Pab koj kav tsij mus, kav tsij mus tsuag tsuag, txhob txhawj txog kuv, tsis ua cas li os. Los, ces yog li ces kuv mus na, koj mam sawv os. Kav tsij mus tsuag tsuag kuv yuav maj txhom nas. Tsov tom no tseem yuav pab tsa yus kom yus ho ua hav rau nws, yus txhob muaj nws tom noj thiab. Tsis paub tias kuv tus plig no yeej tsis lam qaug kev hlub rau leej twg yooj yooj yim li ho. Muaj paub mais ces yeej ua yus qhov paub mais kom xam lej xwb, tsis lam ua dog ua dig li os. Ua, mob kawg li os. Ua cas yus tseem mos npeeg thiab, twb ua lub haib tshaj plaws no ua cas tseem npeeg thiab tiag. Ub, zoo nkaus muaj ib ce kawg li os. Ntshe caum tsis tau poj qaib tos li os. Ntshe nrhiav qw, rho qw ntau xwb los, kawg lub no xwb los. Qw qw mus muaj ntau rau, yuav mus txog pem xwb. Maj mam ua ko taw sib sib, tsam nws pom yus thiab. Rho qw lawm mas tau noj xwb xwb los npaj no na. Ni nge, mws tais pes xav keej npaum, tais qha thi lawm. Tuag tiag los tuag dag zoo li siav lub kawg li os. Ntxim tuag ntag na, yog ntag na.